Pamiarsa, nyanggra pamungkahan pariwisata majeng wisatawan mancanegara, pemerintah sampun nyiagayang sasur hotel anggen genah karantina. Hotel inucap wantah kadadosang nrima wisatawan karantina antuk negepin protokol kesehatan. Ketua Bali Tourism Board BTB Ida Bagus Agung Parta Adnyana maosang, ri sajeroning nyanggra pangrauh wisatawan asing, pamargin protokol kesehatan patut kalaksanayang pinih becik. Rauh mangkin wenten plekutus panegara sampun prasida langsung nuju Bali ring tanggal 14 Oktober. Nanging kahanan puniki anut ring lapangan. Kawewehin penerbangan langsung saking dura negara nuju Bali, majanten mabuat majeng Pulo Bali, napi malih sampun langkungan warsa durung wenten penerbangan nuju Bali. Ini kan dinamis ya perkembangannya. Saya yakin pemerintah daerah maupun pemerintah pusat pasti akan memikirkan kelanjutannya seperti apa. Karena ini sangat dinamis. Kita sama-sama melihat, perhatikan, jangan sampai masalah yang lebih penting yaitu kesehatan itu lebih terabaikan. Jadi kita harapkan prokes itu diutamakan. Kami sudah siapkan semua hotel, hotel-hotel karantina sudah kami siapkan. Ada 35 hotel, dan itu pun dari 35 hotel pun kita siapkan hotel yang di awal-awal yang hanya menerima karantina saja. Tidak boleh mencampur dengan, apa namanya, tamu yang domestik atau yang lainnya. Jadi khusus hotel itu kalau mau sebagai karantina, diusulkan hanya menerima karantina saja untuk di awal ini. Nanti sambil kita melihat kemungkinan-kemungkinan itu. Pamungkahan ring 14 Oktober puniki kaaptiang prasida dados selah becik majeng pariwisata Bali. Panegara sane nuju Bali luire Cina, Korea Selatan, Jepang, Uni Emirat Arab, Arab Saudi miwah Selandia Baru. Manut Ketua BTB, makatah panegara inucap nenten banget ngrauhin wisatawan ke Bali. Nanging dane mastikayang, pemerintah nyaratang pisan indik baga kesehatan. Malarapan pamungkahan rahinane benjang, kaaptiang ekonomi Bali sida mawali degdeg. Indrawan, Bali TV.